Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. Potu folofola: Loma vahe 6 veesi 23. He ko e tokonaki ʻa e angahala ko e mate, ka ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ko e moʻui taʻengata, tuʻu ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻeku Tamai fungani ʻaloʻofa. Mālō hoʻo maʻu meʻaʻofa lelei maʻaku. ʻAmusia au ʻoku fie foaki mai he ʻAfiona ha meʻaʻofa fakaʻofoʻofa mo masani ange fau, ka ko e meʻaʻofa ʻo e moʻui. Tamai, ʻoku ou fakaʻamu ke nofo maʻu ʻiate au ʻa e meʻaʻofa kuo ke foaki maʻaku. Pea ʻoku ʻikai te u loto ke mole pe ngalo ʻa e meʻaʻofa ni ʻiate au. Fakafetaʻi Sīsū hoʻo ʻofa, ʻio, ko ʻeku ʻamanaki mo ʻeku moʻui ʻe kei tuʻu maʻu ia ʻiate koe, Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni, hangē ko e lotu kuo ta fanongoa, ʻamusia kitaua ʻoku fie foaki meʻaʻofa mai ʻa e ʻEiki. Ko e meʻaʻofa ʻoku taʻetotongi, ko e meʻaʻofa ʻoku tufa taʻefilifilimānako he ʻOtua. Ta tali ia, pea ta puke maʻu ia, pea ʻai kona ʻi hota loto, ʻio, te ta ʻilo, pea te ta iku ai ki he moʻui ʻoku taʻengata. Lotu maʻu pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē hoʻo moʻui, pea te ne fakaai siʻo ngaahi fiemaʻu. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.